Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa, bung 2, chang 1na pat chang 20 chan. Athupi: Thessalonica khoa Paul natoh. Chang 1. Chuti chu ahin, sopite ho, naheng uva kahung u chu mo ahipoi, ti nangho tah in nahenauve. Chang 2. Ahin amasanga Philippi khopi a hesoh genthei kathoh a, chule jachat umtah a eikibol jenga jong hichu nahetsau ahi. Hangsana noa Pathen thupha chu nangho jah a sei dinga ka Pathen a hangtah a kana pan u ahi. Chang 3. Ajeh chu kathuhil u hi suhkhel a kon ahipoi, thenglouva kon jong ahipoi, duha a jong ahipoi. Chang 4. Ahin Pathen in aphai tia eitahsan jeh a, thupha vopsah dinga eigot bangtah a thu kaseiju ahibouve. Mihem lunglhaisah louva, kalungsung u photoh Pathen lunglhaina kaseiju ahi. Chang 5. Imatih chana pachat lhem panlou kahiuve. Hichu nanghon naheuve. Papset khuna a jong mangji lou kahiuve. Pathen aheto ahi. Chang 6. Christa solchah kahiu hi thuneitah hiding kahiuvin, ahivangin nangho nahiuvin, midang ahin koimacha a konin gin le ja kaholpouve. Chang 7. Nalah uva nunnemin numei naovet them naonoi pelaijin, achate akhoukhah banga. Chang 8. Nangho kakhoto jeh uva Pathen thupha jeng hilouva, nangho kadeitah u nahitah jeh uva, keihon kahinna cheng u sana nangho peh ding kalung u ahi. Chang 9. Ajeh chu sopite ho, katohgim le kagunchu nau nalung uva aumnai. Nangho koima chunga pohgih pohsah louna dinga, asun ajana na katoh jiuva, najah uva Pathen thupha kasei jiu ahi. Chang 10. Chule atahsan nangho lah a thengtah a chonphatah a themmona beija iti kachon um? Aheto a nangho nahiuvin, Pathen jong ahi. Chang 11. Chule Pathen gama ding le aloupina a dinga nakoupauva dinga lomtah a nachonna dingu tia. Chang 12. Apan achate ahil banga keihon jong nangho amichang kima thu kahil uva, katilkhou jiuva, chule kahettohsah jiu nahiuve. Hichu nanghon naheuve. Chang 13. Chule hiche jeh jong hin tanglou helin Pathen kathangvah jingui. Nanghon keiho a kona thu, Pathen thu najah uva chu, mihem thu ahi tia hilouva, Pathen thu tia nalah u ahibouve. Hichu tahmong ahi. Chujongle hiche chun atahsan nangho lah a na atonge. Chang 14. Ajeh chu sopite ho, nangho Judea gama Christa a um Pathen houbung ho umchan joma nahitauve. Amahon Juda miho a kona athoh banga nanghon jong nagam mite uva kona chutobangma chu nathoh u ahitai. Chang 15. Amaho chun Pakai Jesu jong themgao ho jong athauva, chule keiho jong einomang u ahin, Pathen alunglhaisah louvu ahi. Chule mi jouse toh kilekal ahiuve. Chang 16. Amahon keiho chidang namdang ho huhhinga aumna dinguva thu kaseipeh dingu eikhamui. Achonsetnau bukip molso jing ahiuve. Ahinla lunghan khonna achunguva achunai. Athupi: Paul in houbung avil nom kit thudol. Chang 17. Ahin, sopite ho, lunga hilouva tahsa lama nangho toh kikhena kaum tadi jeh hin, kangailut nun namaiju mu ding kakihabol cheh jin ahi. Chang 18. Hiche nading chun, keiho ahideh chu keima Paul, khatvei nivei nangho heng lama hung ding kakigot ahitai. Ahin Satan in eisumo jin ahi. Chang 19. Kakinepnau, kakipanau, chule kaloupinau, lallukhuh chu iham? Pakai Jesu Christa hung tengle, ama anga ding nangho nahilouvu ham? Chang 20. Ahi, tahbeh in kaloupinau le kakipana dingu nangho nahiuve. Thessalonica mite henga Paul lekhathot, bung 2, chang 1na pat chang 20 chan.